Katanya lu mau tidur depan. Ambulan. Mana ambulan? Ini ambulan. Diem dong, Mbak. Apa sih? Sekarang siapa? Yang berisik siapa sekarang? Abangnya kan? Kenapa? Kenapa nyalain kita? Mainannya Bismani Community nih. Oh itu gitu lo ngerekaman itu ya? Gue kan pecinta bis. Gak ada cewek, bis pun jadi. Asik. Apa? Gak ada cewek bis pun jadi. Terlalu rajin. Bismani. Rajin banget ya. Di videoin lagi jalanannya. Bismani rajin. Di videoin. YouTube mau gue kirim ke YouTube. Kan setiap 1000 kali tontonan dapat $1. Hah? Setiap 1000 kali tontonan kan dapat $1. Iya. 1 kali tadi. Gue udah dapat $10. Dicairin $1 kan 12.000. Jadi $10 berapa tuh? Hitungnya sendiri. Hitung aja sendiri. Itu Lumayan buat 12 aja kali 10. Lumayan tuh duit jajan. Aku 12 kali. Hah? 120 ya? Enggak itu gitu. Masak. Kalau gua kayak gitu tuh. Kalau gua rajin kayak bisa ceritain deh. Mira. Udah domelin lagi nih. Anak nakal emang. Wah. Astagfirullahaladzim. Kok nggak sih dia? Kangen sama Amar. Tangan gue dingin deh.